Tatou talanoa i ni faamatalaga faigofie. E ui ina aafia soo le Pasefika i tsunami po o galu lolo, e mafai lava ona aafia so o se nofoaga tu matafaga i so o se taimi. O se tasi lenei o faalavelave faalenatura matautia e aofia ai galu lolo malolosi e mafua ona o se mafuie e luluina ai le alititai. O le siitia o le suasami ma le malolosi o nei galu e mafai ona faaleagaina ai mea uma. E oo foi i galu lolo laiti, e ono aafia ai soifua o i latou o lo o auau i le sami, tagata faasee i laupapa faasee, ma vaa o taula i uafu. Ae peitai, e i ai taiala e mafai ona e tapenapena i ai. Muamua, tatau ona e malamalama i lapataiga. Afai e te faalogo i se lapataiga, e tatau ona e usitaia. E tāua ona usitaia ia uiga o le tau e mafai ona ta'u mai ai lapataiga e tatau ona tatou mulimuli i ai auā lou saogalemu. E te ono faalogoina se mafuie malosi toe umi ona lūlū. E te ono vaaia foi le māui mou atu ma le māui faafuasei toe fo'i mai o le suasami, po o se leo e pei o le pā o se faititili. Afai e te vaaia ni suiga o le sami faapea, pe e te faalogoina se tasi o nei mea, o lona uiga e ono mulimuli mai ai ma se galu lolo. Puipui lou soifua. Agai vave loa i se nofoaga māualuga ma mamao ese mai le matafaga. Alo ese mai ma nofoaga ua faasaina e le aufaigaluega a le Malo ona o se galu lolo auā lo outou saogalemu. E ono i ai se isi galu lolo e ono sosoo mai ma le galu lolo muamua. O le a malolosi foi peau ma ave o le sami i le maea ai o nai itulā po o ni nai aso foi talu ona tulai mai se galu lolo. Sauni ma tapenapena lelei e ala i le fai o sau suesuega laitiiti e uiga i galu lolo. Maitau lelei ni nofoaga maualuluga mo lou saogalemu ma le auala e vave ai ona e taunuu i ia nofoaga. Faataitai ona e uia nei auala ma maitau lelei. Sauni nei ma tapena auā lou saogalemu.